Ullumi decembarip ulluisa arfineq-pingajuat. Suliffeqarfinni juulli aallakaatilerparput ullumikkullu pulaagassarput tassaavoq Tusass. Iserfigeriartigu. Suliffeqarfipput Tusass naluneqanngitsutut attaveqaatit, attaveqaatit tunngasunut suliaqarpoq. Imaluunniit sullissisugut sineriak tamaat. Taava Tusassimi immikkoortortat taqarpugut Kystradio Aasianniittoq. Taavalu post allakkanik poortukkanillu suliallit. Sulisut immikkoortortaqarfinni aalajangersimasuni 370 sinneqarpugut sulisut sinerissami siassimasut. Suliffeqarfissinni juullilernera qanoq malugisarpisiuk? Maani allaffeqarfimmi imatut malugineq ajorparput, kisianni qularnanngitsumik postilerisut, allakkerisut, taanna ulapiffigisara nalunngilarput. Poortukkanik, massakkut poortugaanerusut taakku ulapputiginerusarpaat, allakkat imatorsuaq ulapputaaginnarnikuupput. Ilissimi juullimut pinnersartarpisi? Ilaanni. Juullilerneri tamaasa decembarip aallartikkaangat pinnersaanikkaarujussuuvoq maani. Meeqqatulli erinigisaratsigu manna juulleriartornera. Tassami ataqatigiilersitsisutut misinnartarami aamma. Qanoq ataqatigiilertutut misinnartarami? Tassa maani suleqatigiittoqqat ilaqutariissuartut tassami inissisimasarpugut. Soorlu juullilernerani makitsisarpugut kina tunissanerlugu. Taava makitsinikut ilaat qinngasaarilaartarput. Nuannequtaaginnartarpoq tamakku. Makkummi imminut tunilaarnerit julefrokostillu assigiinngitsut ingerlattarpisi aamma? Ilaanni, tamakku ingerlattarpugut. Maani aarvatilanngitsinni tunioraattarpugut makitseriarluta nuannertaqaaq. Erinanartaqaaq. Aamma suliffeqarfipput aamma tunissarpugut juullilernerit tamaasa. Ukiumi ukiumut assigiinneq ajorpat? Ja, assigiinneq ajorput. Ukiumi ukiumut. Soorlu qanoq? Assigiinneq ajorput, angisuut mikisut soorunami tunissutit taakku qujanartuaannartarput soorunami tunissutaammata. Tusassimiit. Juullimi pilluarit.